Akit sagudayan tayo ti surat ni Ryan mga kasin. Dear Kasin. Sagbay man ti amin kat kablawang kay tinimbag nga orasyo di ta MRC Studio. Kastameten nakablawak dagiti padak nga dumdumngeg kay nagbibuya iti dayto nga programa. May sakmet kadagiti naruway nga mangsubsubaybay kadagiti programa yu iti Facebook kastapay iti YouTube channel yo. Magustuak laon nga agdengeg kadagiti na dumaduma nga pakasaritaan iti biag. Kadga po tawanan iti happy ending. Dati nga surat ko when pakasaritaak dito yung man nga rod kumusta kaitan kasin problem of the day nga iburay ko. Dati padas ko iti biag ngamin kasin yung iti agdamakit at daanak iti parikot iti asawak. When at daanak iti asawa kasin yung ngem awan pa iti anak mi. Awan pa iti anak mi ken ni Laila nga asawak no pay addan tallo atawen nga agdenden na kami. Kasin yung saan ko nga inarem ti asawak. Baka di kayo mamati. Saan nga panaglastog? Saan mo't nga siyak ti inarem ti asawak? No di kat kinaugalian mo. Nakairwaman mi diti lugar mi nga matulan tulag dagiti panagkalaysa ti lalaki ng babae. Dati fixed marriage nga makuna. Nga ti agtutulag agsasarita dagiti naganak dagiti dadakkel ti lalakyan ken babayan. Kagas ti man nga rod arugyak ti amin kasinyong ididamok a makita ni Laila. Paring Berto. Paring Ryan. Under eye. Sweet 16. Kaslaitak lang nga makita dahi jing. Dati agi kulkulog ti Bingo. Dati agi awag. Kanya pare. Balasang ng tapay data. Asin no? Data. Under M. 36. Data kikulkulog ti Bingo. Ay, ni Laila man tayo ta. Laila nga. Amom, paring Berto. When paring Ryan. Amok data ni Laila. Dati balasang da Tata Crispin ken ni Nana Celia. Angin itak lang nga makita paring Berto. Manmanong aming nga rumwar. Kata sa nagalisto nga bimalasang. Sa amot kakasat lang na idi. Nagpintas. Nga tapi tinubyo na. Paring Berto. Ay, panagkunak agad awang pa eh. Paring Ryan. Under kalakayan. Buses na lang di medyo mati. Sa mo ibaga nga kursonada ka, paring Ryan. Mo tidakas na, paring Berto. Baro akmat pelahan. Ket no, bilang laeng ta. Mo pa di asawa na. Balasang mo. Deta ibagbaga mo, Laila na ka na. Wen. No balasang ni Laila. Ket baruak. Awan mo tidakas na. Saan ka di? Paring Berto. Awan mo kid di Akit sigurado ka din. Kung adupit sa bali nga nalalapsat dito yung lugar tayo. Isunti ka lalapsatan nga nakita. Paring Berto. Diyos ko. Bayat nga ikulkulog na dati Bingo. At dapat sa bali ka makulkulog. Paring Berto. Buwan nga paiso. Masapul nga maampok.
Anak man, sidig nak man. Iyam amunak man parang Berto. Ha? Sigurado ka? Wen, mabainak nga masidig nga makiam amo ket dinakmat ama mo. At least ka, ama mong suna. Oh, ibaga mayam amunak. Kahit kung mama mo isuna. Ala na. Sige. Ang iminto no malpas tayo ayam nga bingko ah. Kapabayin mo't no ayabak. Nga makiam amugin ka. Bayat nga gayaan dati bingko. Ala, wen. Urayan pare. Kaya't kung ama amu day tangang alayla. Nagpintas. Paring Berto. Kasla na inlabak king kuanan. Agyaman nak, Layla ta pinaggamtikid daw ko nga makiam amuking ka. Amo mo't kaya man tinagan ko, Manong. Sa amo pa amo tinagan ko. Kit ibagamon at tinagan mo, Manong. Ato, sasaunay. Ha? Ay, kunak, ibagam tinagan mo. Yan tangay amom tinagan ko. Nakatanong. Ay, adakong ko na, di bagbagam. Awan. Anya ka di tinagan mo, Manong. Ay, siyak ni Ryan. Layla. Itanagam amutan. Mabaling ko ka din ti pumanaw. Ay, sana. Mabaling ka din agsarita tapay. Nga nabaybayag. Ha? Napatay din. Kasarita. Di na nga tamadlong. Taklakar kaya't nakasarita. Ada ka di ibagbagam. Ading. Awan, Manong. Ay, taga-ano ka nga Layla? Taga dito ilaing met, Manong. Kasla ita ka lang ang makita. Ang nakikita ka, hindi basit ka pa malagip kan. Si Kati Balasag da Tata Crispin, Nana Celia. Amunak met gaya men, Manong. So, mabalin ko ti pumanaw. Ay, gari ka. Siyak mo, ni Tatang ko mo, ni Tata Basilio. Wen, Manong, amamu ka. Kaya makikita ka met nukwa. Ay, saan kan samit nga makasaon, Manong? Eh, pasensya kan, Layla. Kas lang amin italain nga makakita kiti kasking ka nga nakapinpintas, Layla. Sus! Takat adun to pa'y napinpintas ngayong siyak dito yung lugar tayo, Manong. Saan? Para kanyak, Layla. Sikat ti kapipintasan dito yung lugar tayo. Namin sikat ti kapipintasan nga nakita. Wen ka din. Ada ka di pa ibaga, Manong? Prabi. Kuha. Awanin. Uray ta amok maten no sa dino ti balayo. Gapot ta amok maten no asin no dagiti dadakkel mo. Met lagayan, Manong. Mabaling ko ti pumanaw. Orayan da ko hindi kakaduwak. Dapat namin papanan mi, Manong. Ay, sige. Sige, ading ko. Nice meeting you, Layla. Nice meeting you too. Manong, anya kami tinagan mo? Ay, Ryan. Ryan. Panawang ka nga rod. Manong Ryan. Uwen, Layla. Nice meeting you. Diyak maawatan ti bangik kasinyong takaday dilaeng nga kanito nga damok ti agat at tael nga makisarita iti balasang. At damit ten dagiti nagbalin nga nobyak idi nga idi kinasarita kitagat napnuanak ti kumpiyansa nga makisarita kadakwada. No adda balasang nga napintas nga kasarita sa anak mo't nga agat at tael nga agsao. Sa anak mo't nga agbedbeddal. Ang kaday di nga panakiam-amok keniya Layla.
kaslag sanud ti dilak nga tiyak maawatan. Kasla nakapimaspas, tipitik ti pusok, kaslag nervyosak, mababainak. Kantsawanak pengarod ni Pareng Berto. Api mit nga kasi, kasla saan nga si kadatiti nakisarita kini Layla. Pareng Ryan. Uwing nga rod, Pareng Berto. Damok laing ti marik na ti kastoy. Damok laing ti agnervyos gapo iti babae. Sabsabali kami ni Layla. Sabsabali ti dating na kanya. Grabe, nagpintas, Pareng Berto. Isunti kahit kung asawaan. Anya? Asawain madagos, Pareng Ryan. Kitong kamaamom la itay. Wen, amom mo dito lugar tayon. Nga dagkinorsonada ka kalay sa adagos. Kasaritak to ni tatang. Agpatulungak. Kayat ko nga ni Layla ti agbalin nga asawat. Sigurado ka ka din, Baraw. Ryan. Uwan tatang. Talaga, sigurado akong kini Layla. Uritam amuyo mo datata Crispin kin Nana Celia. Kay ito na akin ni Nanang. Ayabam to da uncle. Taing kay magsarita. Kay magitulag. Talaga kahit kung asawain ni Layla. Ay, kitkaamamum lang ako nam. Nabiit pa nga nagamamu kayo. Awan pa'y may sa oras ka nagsarita kayo. Asawain mong Barak. Uwan tatang. Ay, saan nga nasisita tan? Kinabayag na nga namamum di may sa nga babae. No, marik namon ti ayat nga kunada tatang. Ay sa bagay. Kasta akmat ide kininanang mo. Damok ang nakita kit na inlabak mo tayo. Iso nga rod tatang. Siguro akit agpadatalaan. Kit ingkay kasarita na tatang. Baka damakauna kada tayo. Ala-alawang nga rod Barok. Basta, sigurado lakit di Saan nga asi ti agasawa? Uwin tatang, amog day ta. Dakkel ti pagdumaan ti biyag ti adda asawa nan. Kan ita nga baro ka pailaang Barok. Uwin tatang, amog day ta. Ket, sa bali laang mo ti adda bukod mo ta apamilyan. Ket ita ket baro ka pailaang. Amumot nga nasa lukag tatang. Nagagitak mo't iti talon, nagagitak nga aga manggad. Ay, sa bagay, deta mo't ti dayawag king kabaraw. Akit, dugas talakit di akit, malawan. Ay, abak to ni Uncle Mau, taing gamit to kasarita da Crispin kinisilia. Tada kaminton ti agtutulag para iti panagkalayso. Pagka nagkalayso, kung nakbatay, panagkalaysayaw iti balasang da. Nga ni Layla. Alaman nga rin tatang, agyaman nagtatang. Yes! Nakapinpintas ka nga talaga. Layla, saan man kakasarsarita? Manong Ryan? Saan umit na ito? Ada ka di bagbagam? Api nga naliday ka, Layla. Kasanong ka sa anak naliday, Manong Ryan? Ryan Latan. Yan tangin nagtutulagan dagiti naganak ta, dagiti dadakkel ta. Para iti panagkalay sa ata. Dahil tangarot ti kaliday ko. Apay nga naliday ka. Di mo ka di kayat? Saan ka di nga obvious, Manong Ryan? Kaya't ko kumamat at ay magkikalay sa akin di lalaki nga pagpitikan di puso. Diyak ba't ngayon kaya't nga kontrayan dagiti natakkel ko. Di ka madanagan. Agbalinak to nga nasayaat nga asawa king ka. Ipateg ka iti uray la. Aramidik ti amin tapno maparagsak ka. Isaan kang nagsangit. Di kanto baybayan. Di kanto panawan tasibay mo. Adaag tulain para king ka. Iso nga saan kang nagsangit. Layla, pang-aasim. Nula ko madamok na papanan. Ang talawag dito yung balay.
Ha? Api kagtalaw ka. Kaputa dyan kahit kumandi. Magikalay sa nga. Magikalay sa nga. Saan man lang siya ti ag desisyon no asinat pagikalay sa ag. Ang ima. No manugod na giti dadakkel king kan. Dadakkel mo kunak kumahan. Eta sawon, ang muda ti pagsaya atam. Saan ka madanagan? Nasa lukagak, Layla. Di kanto agrigat kanya. Di kanto agbisin. Ikang ka itinaranyag nga masakbayan. Agraman ka dagiti agbalinto nga anak ta. Anya pingarod ti amaramidak. Kanto man kami. Sigurado ka. Nagrigat bit ka. Ha? Ada ka di bagbagam? Awan. Kunakwenen awanin ti mabalin. No dagit ti dadakkel tan ti nagtutulag. Ta saan mo't ngamin nga saan mo't ngamin datao ti mabalin nga agdesisyon kada ita nga banag. Isu nga alaakit sapi ko matakderam di kita nga saom. Uwen, ikarikken ka. Di kanto lukwen. Di kanto pasakitan. Sigurado nga naragsak kanto kanyak. Naragsak kanto iti sibay ko, Layla. Kat sapay ko tapno adamot maganap ko iti panagsakripisyo. Ti panakikalaysak. Iti lalaki nga saan ko nga ayaten. Uwen. Sigurado nga masursuro rak tumatlayan nga ipateg, Layla. Dahil tatijak mo. Basta makiasawa akin ka. Tadyak kahit akong train dagiti dadakkel ko. Awanin. Saan mo nga namnamain nga ipateg ka? Ugali ni Layla ti managtanabutob kasinyong sipod idinamamok kasyayen. Kalpasan nga da ibagana kanyak. Tunukwan at da ibagbagana nga saan kumot maawatan. Nakalalasin nga agtantanabutob. Ang jaking kaskaso kasinyong takunak inkarik itibagik. Nga takderak amin nga saok. Tungpalik amin nakarik keng kuwana. Naapaman nga maikallaysa kami kani Layla. Aramidik ti amin tapno agragsak isuna iti sidong ko. Ipaay ko amin ken kuwana nga namaay ti biyag. Saan kunto pulos kasaktan. Nang nangruna saan kunto pulos nga dangran. Ipateg kunto isuna pagbalinek nga kaslarey na iti biyag ko. Nga mabalbalin ko jakpan panawan iti dennana. Mabalin kat adda aklata iti sibay na. Iti anyaman nga oras. Tapno laeng mapaniknik aking kuwana nga napudnot panagayat ko. Yan tapno no masursuro naktumetlaeng nga ayaten. Aging ga idi panagkalay sa amin, tanabutob. Ngam ko na, sige, baybayang kalatanga, tanabutob. Italaing dayta ko na. Angem into no marik namon. Inton mapaniknikamon nga napudnot panagayat ko na. Sigurado nga agsardeng kanton nga agtanabutob, Layla. Into no masursuro nakton nga ayaten. Sa anak mo't nga narigat nga ayaten. Natairak mo't. Agbagay kami mo't ken Layla. Nasa lukagak. Manmanuak lang mo't nga uminumiti arak. Agbalinak to nga nasayaat nga asawa. Responsable nga padre de pamilya. Nasayaat nga ama. Kadagiti anak minto ken ni Layla. Inananusak nga rod dagita nga tanabutob na nga uray idi nalpasen ti reception ti paalami ket dimtengen deti umuna nga rabiimi akas agasawa. Tanabutob pay lang nga tanabutob kasinyong. Sa wakas, Layla, agasawatan. Pero siyempre si kalantaraksak. Ha? Ada ka di bagbagan? Ha? Awan. Kunak, wen, nalpasti ka sa rin.
makabannog. Uwan nga ron. Ang ita nga datalaeng nga diti silid. Nga awanin diti istorbo. Kasla na pukaw ti bannog ko. Siya kakit na bannog ka. Urian niya. Uri doon datan. Ha? Anda ka di bagbagan? Ha? Awan. Huh. Excited na klauna ito eh. Damo nga. Damo nga. Damo nga rabi ita ah. Anya ko magpaka-excitam. Siyempre, kalkalpas ti kalaysa. Amumlatan Layla. Saan ko mo? Manong Ryan? Ay, Manong Ryan, agasawatan, Layla. Ay, sorry. Sorry, Ryan, gayam. Napimpita siguro no, ada dati terms of endearment ta, Layla. Kas kuma, bakit, lakay, mahal, honey, bebe, baby, sweetheart, darling. Anya ti kahit mo? Anyat kahit mong awagan ta. Awan latan. Ha? Amumet nga. Nakikalay sa aklayan keng ka, Ryan. Gaputa iso ti nagtutulagan dagiti darakkel ta. Kan amok nga amom. Nga awan ti marikrik na kayat keng ka. Ape ko mga awagang ka ti mahal. No, saan kami ta mahal? Unay mo din. Nagsakit mo na ijayan. Ngayon iso tipod no, Ryan. Ape ko mga awagang kay ti baby. E din tong laklakayan kan. Ay, ape ko mga awagang ka sweetheart. Sa anak ka sweet king ka. Ken panagrik na kat saan kamat nga sweet kanya. Ay, ape ko mga awagang ka iti. Anya piti ko nam? Lakay, bakit? Napipiya pa eh, lakay. Bakit mo ko lang kanya? Mayat pa eh, nga lakay awag mo kanya. Tapno marit na nga asawat pa nang ibilang mo kanya. Ang siya agad, lakay ko nagkaputa. Lakay mo tinagdesisyon king ka. Bakit ba't kanya? Tabuta, bakit ba't tinagdesisyon? Ada ka di bagbagam, Layla? Ha? Awan. Anya ka di magbagam nga paka-excitam? Ito damo nga. Amumlatan Dati aramidin ti agasawa. Kalpasan ti kalaysa. Dati awagan ta iti honeymoon. Ha? Honeymoon? Awamet ti bulan. Honey lang kuma. Angem, awamet ti honey dito eh. Awamet ti nasamit dito eh. Apeng honeymoon awag na kumakada ito eh. Ay, unay mo't dito. Nagpiloso po mo ta. Ada ka di bagbagam? Ay, awan. Naaringan na pinagtanabuto bet. Dati, amumlatan Dati, damo nga pa nagkanaig. Ay, mabalin ka di nga. Ure saan pa'y lang? Ay, saan na mabalin? Agasawatan. Rumbeng na laeng nga agkwata. Anya nga agkwa? Ano pa lang pasakalin? Sige, ibaga. Manyati kahit mong ibaga. Rumbeng na laeng aramidin tatap no makabuuta ti pamilya. Sige nga rutin. Alang nga rutin tap no malpasen. Basta ngayon. Mapalpalin ako mo. Sige, rugyat na karutin. Na ito yan. Yes. Tamo na di ka umanugot itayin. Mapalin ako makakanya ako umanugot. Ang ipilit mo tumit lang. Anyan ba? Maramita. Katanda dita. Talagang nga ugali mong tagtanabuto ba niya? Ha? Saan lang niya? Adang arti bagbagan mong jak pa mauawatan. Kasla sikalat bakang kangeg. Alakit din. Rugyantan. Tapno malpasen. Tapno makaturwak ton. Sige. Unahin. Agkang ka mga rod.
Oo nga, pumat at ang iwat mo. Bakit, Layla? Sige man langan. Masapol pa lang mo yung ngapin. Mabalatap ka din. Ah, mangmangig ka. Hanggang puta asidigag na tangiwat mo. Ay, ala ka rutin. Saan mo latag agkan na bibig ko? Sige nga ron. Di tingor ti agkak. Di tinggod mo. Nyamit yata. Diyos ko ay. Saan lang agapo kadatatan ng anang ko. Talagang jacket, mag-asawa ko. Tibabalin na. Matiyam ka pa pa na. Kanyang pa pa na. Kakasyak to ka dyan. Sapay ko mata. Itong palin na tikarina na itong lalaki. Itong sa dapat mag-anap ko. Ito may parang sakripisyo ka na. Wow. Ikatik na ti bato mo. Tarog yan tan. Ikatik na ti bato kon. Ala sige. Alantab na malpasin. Wow. Nagpintas ti sukog. Ti barokong mo. Layla. Mabaling ka din agkak. Tapi nga maramida kaya? Mabaling ka din agkak. Ay, wen. Sige, okay lang. Ba't ti maramida? No saan ko nakipilit mo naman lang? Ay, Diyos ko kaya. Dapat lang. Paspasan ako man na malpasin. Nagganas kayam. Kasi ay kag. Ala. Jakin pagarob kasi gayam kaimas na. Ala. Nagbayad gaya. Ni kunkunutin na dati. Ala, kunkunutin na. Di barukong ko. Nagganas. Kaslak lang makurkuryente. Katsak may ladawan. Timnas na. Ala, Diyos ko. Layla. Diyos ko. Nagganas kaya. Ay, pinungot nakmatan, Layla. Sige lang. Ituloy mo lang, Ryan. Ituloy mo lang, aramidem. Okay. Sige. Oh my God. Ganas kayam. Kastigayam. Papanam. Basta. Bumababak lang. Bumabak. Ala? Alakin na namatan. Layla. Diyos ko. Diyak mailadawan dito nga marikliknak. Mariknak dito dila lang nga sumrek. Iti kaunggak. Nagpaiduma nga imnas ti marikliknak. Diyos ko. Abi kastoy. Kastoy ka di nga talaga. Isubat lang nga kaya dati agasawa. Isubat lang nga di ka dinuduma adot asawa da. Kastoy kayam kaimas na. Kastoy kayam kaganas na tiraramidin di ka agasawa. Isubat lang kayam nga di ka adat abroad ti asawa na. Agsapol dati sa bali dito. Kastoy kayam di kaimas na. Diyos ko. Isumadla dati karuba mi. Nga siman ti asawa na. Ada kong padre na nga. Kasinsinarang natakas ti ba't gayam ti kaimas na. Ryan. Isumat lang nga. Ado di kiti babaero. Kada lalakero. Kasi gayam di kaimas na. Oh my God.
isumalagay nga ado digiti silepet nga agagaw ti asawa. Kastigayam di kay imas na. Ay, Diyos ko. Isumat lang nga digiti balo agasawa da adagos. Kasla di da agbiyagan na awan di kastoy. Kastoy nga di kay imas na. Isumat lang digiti adat abroad. Agaawid na laing para ka digiti boyfriend na asawa na. Kastoy gayam ti kay ilim na nga imas na. Oh my God. Isumat lang nga excited din ni Jason Agno Chodoro nga agawin kasama din ni Jetrod. Excited din nga kita da. Takas yung gayam di kaimas na. Isumat lang nga si Murot ni Daddy J Manila tani maamila ko matimapan. Anim siguro di na kaya nga ti mapukaw ni Mami ti dual daw. Takas ti gayam di kay imas na. Ay. Adda ka di bagbagam? Agtanta na butob ka mat. Ha? Awan. Ay. Diyos ko. Rabawangkan. Layla. Tawaring no makaaramid ta adagos ti anak ta. Sige. Ryan. Wow. Nagdakkel na balangkoy mo, Ryan. Uwan. Kasti nga talaga. Ampay unay na ingar dahi ti ha. O Ryan nga umingar permi. Nagdakkel pa. Detan. Wanyag pa iso, Ryan. No kasanok kadakkel mo, kastamat kadakkel na netabalangkoy mo. Ano samlaing ti sakit na? Tanasakit no damo. Naganas ti damo ko damog da ito kit naganas. Ha? Sige, pero gyamon, ano sak no nasakit? Anay ko, yung naganas. Sige, nasakit yung naganas, Ryan. Ikatik pa lang nga rin nasakit. Saan mo kikatin? Abikatin makbang dito. Arugyan na lang rin. Ha? Ada ka di magbagam? Awan. Agtanta na butob kan sa? Saan? Sige, ituloy mo. Saan mo kikatin? Tap na malpasin. Anay ko. Nagsakit kasla na briyan. Ano samlaeng? Itida mo laing nga nasakit. Sige. Layla. Ryan. Layla. Ryan. Naulit pa tinamin dua daras ti panag-honeymoon mi panagmaymay sa dagiti bagimi kini Layla kaday di nga rabii kasinyo. Namin pinsan met nga nagbaliw tilangan ni Layla. No edi kaaldawan ti kalay sami ken kadagiti napalabas nga aldaw ket kas na nakamisuot lata nga makisango kanyak, makisasarita kanyak nakamisuot. Kasla pabalang pa iti panagsauna nga nati tanabutob ngem sipud met idin kasinyong kaday di kalpasan day di nga honeymoon mi nakalalailo mo ten nakasweet mo ten ni Layla kanyak nga kundi serbi kanyak idasaranak ti pamigat ko pangaldawak pangrabiak
idasar na, isagana nan, digiti masapul ko ang panagtalon, o may nagtubalunan, iti kanet. Kat nakaragragsak ka kasinyong, kasta makitak tinagbaliwan ni Laila, mariknak ti panangi bilang na kanyak akas asawa. Angim ti makadakes kasinyong, umay nakbanbantayan iti talon. No adama pag extra ako mga panggidan, sumursuro. No mapanak makibasketball, sumurot. Tadi na kano kayat nga mayadayo akyeng kuana. Kasa pa nagriknaket kas lang na in love meten nga uray la ni Laila kanyak kalpasan day di nga umuna nga rabiimi nga napasarunwan pay nga halos rinabiin sala tilang siguro saan mi nga pa nagpapas itiragsaket iti naira na nga nagregla isuna kalpasan ti regla na rinabi manen nga isunan iti agawis kanyak yan magustuhan na launay dati agbabadak nga bumatok iti nagbaitan dagiti lupo na kasinyo kaiso ka na launay iti magusgustuhan na kasla kalot tumtumpaw kadagiti ulap no aramidik king kuana dahil nga bana tunggal mapanak makiinom iti ruar di na kayat nga agbati iti balaymi ang jakayt ag may sa dito sumuro ta kin jakayt nga may adayuking ka alawan nga ro din awan ti mabaling ko kumangamin no ada anak tan tap no adaw awirim dito balay tap no ada kaduam dito tap no saan ka maboring awang kadipe kargana ha umpay nagreglaak manen umuna nga aldaw ko ita ha kaapi nga ta kita halos rin nabiimot nga garamid ta jak amo basta umayag ay di papanam wanong baka maupi kan tulang siyempre lalaki amin nakakainumak basta okay lang ada kamit alang nga ron may kang nga ron din talaga nga di mo palubusan ni pareng Ryan pareng Laila no saan ka sumuro na niya ha uwen nga rod pareng Berto ay uwen pareng Berto di kahit kong amin at dakla tayo itisibay ni Ryan pao dahi na pareng Ryan nakaalakan ay di damo ket kasla na atap ni Laila king ka ket itawat ng ket permi nga kimpet king kan deket king kan saan mo uwin nga rod pareng Berto ibatanak pa lang amin kababain ha unja kaya igamag na di takyag mo unang nakababain kasano ket pakit di makatagay nga nasaya atin ta nakakapit ka lang ito takyag ko ket dimit ko nam iding amin nga no agasawa tanton ket di nakbaybayan di nakpanawan nga kuykuyog tantulat ta ha uwan man kami parang Ryan dahil tamat kami ti sa umking ko ana idi ay di ba isot ko nam idi nga ureg kuykuyog ta ka na yun tapno paniknikam nga puddo ti panagayat mo kanyak ket tapno no masursuro ka nga ipateg ay uwan apikas na ibabawin ay saan ay unay mo dito nakakapit madlata kanya ako nakaigim madlata itakyag ko Diyos ko ay nakababain mo't kadi umayag makiinom adda lata mapanak makibasketball adda kumpurme mapanak ag trabaho sumursurod bambantayan nak
Diyos ko, ayakas lang pala, Jack makagaraw nga, nawaya ako nga, maramid ko kay, ada ka di bagbagam, Ryan? Ha? Awan, awan. Apikas lagtan ta nabutob ka, wen ngamin parang Ryan. Apikas lagtan ta nabutob ka man. Jack ba't maawatan, maday bagbagam, Jack maawatan. Saan parang Berto? Saan kagtan ta nabutob? Bakit? Sigurado ka? Uy, ala, agsat talatan, parang Berto. Shot, sige, gawid kam taon. Api nga nakaaruwat kami. Ha? Diyak ka din na ibagaking ka. Titian niya. Ing kami kati kagrupwak. Kagrupam nga. Dati da kami nga agmut-motor. Agmut-motor nga. Ada grupo mi nga agmut-motor. Anyang motor? Dito kuliglig. Saan? Dito motor siklo. Kit papanan nyo, papanam. Yung kami lag rides. Yung kami lag paspasyar. Umayak, nagkakatawa dito ba? Abi nga umay ka. Saan latan? Saan ka nga nasanay nga umang-angkas kanyak iti motorsiklo? Ha? Adayo di papanan mi. Adayo. Delikado. Adot madisgrasya. Basta, umayak. Jacket nga, may madayo ka kanyak. Ha? Unay potato. Diyos ko, kasano ka rod dito? Siyak tumalati katawaan dan nga, api ka kasi siyak tumalati, kalubunan. Ada ka di bagbagam? Ryan? Aha? Awan, bakit? Aman, tenta nabutob kan sa amit. Saan? Di na kadikait nga isurot? Di mo kadilang may baga kanyak nga di na kahit nga isurot? Ha? Saan? Api ko mga di ka kahit nga isurot. Agdan ta nabutob ka nga rod. Ibaga malatan ano, di na kahit nga isurot ka dita rides yo. Ha? Ay, unay mo. Kung na may di nga nga. Di sakbe nga nagkalay sa ta. Ibaga mga di naktubaybayan, di naktupanawan nga uret kadwata ka na yun. Sakit ita kas lagreklamo ka na. Saan nakagreklamo? Imitato yun. Bikas di mo tinis ko. May ko mga mino ada. Masikuganin tap na daw awirin na tap na no. Tap na ada asasikasyon na dito. Tap na nga surot kanya. Agtanta na butob ka manen, mangmangig ko. Ha? Saan? Saan kami nga kasta? Di nga tanabutob at tanabutob. Siyak, idididildilawem nga tanabutob at tanabutob. Ita inikat ko day jayen. Itatasi kami ti tanabutob at tanabutob. Ipagamlatan na doon, no di na kahit nga isurot. Saan? Ang kagsangit Ti kunaklaeng. Awang kadipay. Tian niya. Awang ka di pa karga na tachan mo. Awan pa nga road. Pagreklamo ka di urayim lata nang nagbayagtan. Nasurog duwata wintan. Yung mga magiging tinaluan na kaya nagaisurot hindi pag-ride sa niyo. Saan? Alam may kang din. Nagsukat kan. Saan latan? Saan ano nga saan latan? Umay kan. Alain dati helmet mo. Alain dati ag-jacket ka. Tayin ton. Napanmat lang. Unay dito yun. Diyos ko aya. Mila pa pala akong kat umay. Nakaalak sa ti problema kung di mo lagsik kong gaminin tapno ada rason nang agbaati dito balay. Wen kasinyong kasla nagbaliktad ti lubong mi kini Laila. No idi kat isot tanabutob at tanabutob idi sakbay kami nga nagkalaysa.
ken ore idi mismo nga panagkalay sami. Tanabutob ba tanabutob. Ngem kalpasan ti honeymoon mi, ijayen nga naikat na't panagtanabutob na nagbaliw isuna ket nakalala ilumot kanyak idin. Deket a deket. Ang hindi makadakas ket sobra mo't ti kinadeket na kanyak. Na amin mo't mapanak agpapukis sumurot. Apo Diyos ko ayak. Kurang nalaengen kasi nyong mapanak tumakik at sumurot pa eh. Ibaga na pa ang sumurot na nakagdigos tap no kano maludludan na talikod ko. Panagrik meten kasi nyong kitkas lang sa anak nga nawaya nga aggaraw sa anak nga nawaya amapan at takikayat ko papanan when amok agasawa kamin ada pagribingan na ada karbingan na nga mga muno sa dinot papanak ang nalabas mo't no daduman ta ure no ti mapanak makiinom ket bambantayan na ket no bambantayan na kakasta kumaman no saan nga makipulutan mo't karon amok madlaw ko nga kaslang katkatawaan dagiti gagayim ko dagiti tao ti aglawlaw ko okay lang kanya gapot ay patpateg ko ni Laila ngem di makadakas di man lagsi kugod amang ko adag katawa nagpiksa di na baba tadi kayat ko kumano ada anak min ada rason nga agbati no ada papanak ang mamamot kasano ka di ti aramidik tapno alis to nga masikugan ni Laila nga asawa kasi nyong inaramid mi mo't amin nga posisyonan inaramid mi pay nga datay orean niya nga posisyon pinadas mi pay nga datay medyo adatrel na basit datay agpapas kami nga adda agbubuyat TV ta abay mi nga ubing nabaring no DJ Trill mi DJ anami ko nami adang makaparugso ang mga inggat ta awal man latakasin balakadan dakman isuro da kami man no kasanod aramiden mi detalat amok nga solusyon tapno no medyo malukayan mo't basit deti riknak nga kaslakla amoy latan kasi na medyo na igalo takko mga amin na papanak at sumurot latamat ti asawa nga ni Laila siguro na adan to anak min siyempre adan to ay aywanan nan bakit saan to nga sumurot alam mo ag-rights kami karga-karga na ti anak mi baka ibaganan to ipantalatangatan ni baby jet top box ha ano ti kunam ipanta jet top box umanay mit suna jet top box dahil di launa iti parikot ko kasin kahit ko nga agkid daw ti pamalakad yung kanyak anya ti kapintasan nga aramidek kung aramiden mga kasawa tapno no maadaan kami iti anak ken tapno no may kat dati nga riknak nga kaslapiling ko kati may galgalo tak sapay ko may kandak iti balakad mga kasin ket sapay ko damat na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag dati surat ko kadag iti padak nga nang hangeg aglalo kadag iti OFW nga itaam mo yon itaam mo kon no apay nga kasyay naimas gayam thank you ken kakasin yung ti anos ken laing mga nangurnos nang ibasa ken nang tedbiag dati surat ko ket more power to your program ket umadadupay kuma ti sponsor yo tapno no agtultuloy ti panagserbiyo kada kami nga maliliwan unay kadigiti nga programa yo ala, basta laing mga kasin, thank you.
Kaya dati problema pagayam yo Ryan iti Mountain Province. Thank you so much, Ryan. Ti panangiburay mo kada kami dati pakasaritaan. Diyak man mo no, ada siguro makarelate dita babata. Tatepe lang nga elek. Mangmangig ko. Kaya uray digiti OFW, api nga ta makarelate da digiti kung kuna.